Da ni yma ar ben Cledyr efo golygfa o'r ardal arbennig yma i gyd. Gymaint o bentrefi unigryw, a mi wnaethon ni gynnal cynulliadau cymunedol efo'r bwriad o glywed be oedd concerns, gobeithion a pa syniadau oedd gan bobl mwyn mynd i'r afal ar argyfwng hinsawdd. Get 50 people into a room to talk about the climate emergency. I was a bit sceptical, but lo and behold, I went to the first Gwyddni meeting and it was packed. Lot o bobl leol yna, ac pobl bob oedran a cyfarfod pobl newydd hefyd, ond cynhwysol ac yn hwylus. And it was really nice to see such a broad range of people from the community coming together to talk about how we can resolve the climate emergency on a local scale. Mae yna wir deimlad cryf bod pobl eisiau gwneud mwy, eisiau cydweithio a wir mynd i'r afal hefo'r argyfwng hinsawdd a'r cyfleoedd sy'n dod yn ei sgil o. Wel, y prosiect dwi'n gweithio ar hyn o bryd ydy Stori y Tir. Dwi jyst wrth fy modd efo fo, achos da ni ddim yn hollol gwybod lle mae'n mynd, ond dyna yn union be rhaid i ni wneud. Create spaces for emergence. A chwilio, sut mae ein perthynas efo tir wedi newid dros gorffennol ac i'r dyfodol hefyd. Dwi'n meddwl bod o'n gyffrous ofnadwy bod na sôn am sefydlu partneriaeth Dyffryn Peris o ran cadw economi yn lleol, cyflogi pobl lleol, tyfu bwyd yn lleol a prosiectau ran trafnidiaeth a bysys a ati, ti'n gwybod, a beics. Dwi wedi bod yn wneud pethau efo'r tai cynaladwy a'r egni a roedd o'n da i siarad efo bobl efo gymaint o wybodaeth sy'n rili yn arbenigwr, hefyd yn gwneud tipyn bach o blue sky thinking am beth ni'n gallu gwneud fel whole street retrofit a pethau fel syniadau mawr, nid jyst pethau bach. O'n i'n gwneud prosiectau garddio cymunedol a tyfu bwyd draw ar ochr arall y llyn fan'na yn Bryn Refel. Oedd wedi dechrau croesi meddwl fi'n barod, fatha, beth o'n i'n gwneud amdan edrych ar ôl afonydd ni a coedwigoedd a natur a'r tirwedd yn gyffredinol. Felly yn y cynulliad oedd o'n blaint dod at yn gilydd efo pobl oedd yn caru am yr un math o bethau, roed penna ni a meddyliau ni at yn gilydd a ffurfio grŵp dŵr a tir. So mae'n rili cyffrous gweld trosolwg o be mae pobl yn wneud a lle allwn ni ffitio fewn fel dinasyddion a wneud gwahaniaeth. Mae gennym ni lwyth o wirfoddalwyr elusenna, lot o partneriaid hefyd yn helpu ni wireddu'r cynllun gweithredu yma. Ond mae yna wastad le i fwy, felly os da chi hefo diddordeb, cysylltwch hefo ni peris@gwyddni.cymru. So ni wrth yn bodd clywed gyda chi.